So guys, I tell una say I go get to the root of this matter. And like this, na me and Rama dey go that man side. The video don dey ready. I go put am like this, make una dey watch am, because I no dey follow anybody side. Both the man, both the woman, they are both wrong. So watch this video, make you sef dey drop your thoughts, because I no dey like anything wey no dey make sense. Watch am, share this video and drop your answer, because I'm crediting my active fans. Let's go. Because as I am now, I'm going crazy. I can do and undo. Now, see, if so that there's a law guiding against domestic violence, I'm repeating it again. And I've done something worse here. You even held my son hostage. No, she held him hostage. I can't. No, I will sue this woman. She held him hostage. Yes, guys. That last video I do, the man just called me. Day before yesterday, we go take their sample for the DNA test. So we are waiting for the DNA test. This man just dey call me, say, "Rama, that woman go for the boy school, he wan collect the boy from school." I saw the thing just shocked me. I just leave everything I'm doing. I said, "Okay, let me come." Because, oh, this woman, I don't understand. Oh. And then stand for that place like this. Telling you. Why? Like, I don't understand. Like, why for, like, Dem dey quarrel. Omo, dem dey quarrel. This family no even get shame, sha. For outside. Yeah. Wait. I will take it on you. I just came to see. No, arrest me for what? I will arrest you for trespassing. I can't see him again. Hello, hello. What's all this? Hello. You called me. What happened? Yes, I called you. Can you imagine? I was in the office. The teacher called me that there's a lady that came that was claiming that she wants to see my son. She wants to take him home. For what? And wait, yeah. We are waiting for the DNA. What did they want you sef now? Try to take him. I just came to see him. How you go just come? You want see him? I just want wait for the DNA to come out. Allow me see him now. Make I no fit see him. Shebi na me still born am now. I just came to see him. Is there a crime there? But you no get right to come to the boys' school now. You no even get right to carry am say you wan see am. I can see him at least. The husband, you go just carry the. No be the husband though, you no understand. This woman. Husband, yeah, she's not my wife. It's the mother of this child. You understand? No be olosho. Why you wan see her? But na me born am. Wetin you come dey bring olosho matter inside? Abeg, I no get talk with you na. Person I get talk with. Abeg, I no get talk with you. Abeg, abeg. Who be this one? Abeg, more than, abeg, I no wan vex. Please, I don't want to be. You don't have right to come to this place. I'll take this. I'll take this. I'll take it very, very high because I'm not happy with what is happening here. No worry. I will arrest this woman. Arrest me for wetin? You know, you know. Make we go court now. No, just come here, come here, stay here, stay here because I don't trust this woman. You just make we go court. Now you try. You know what happened? You know what happened? Na me born am. Now you born am. Why you no take Wetin concern you, bro? You sef, wetin concern you inside this matter? Abeg, comot. You are not taking this pikin anywhere. Madam presenter, you know, see me see wahala. Go to your daddy. Can you imagine? Abeg, my people, stay here, stay here, just stay here, just stay here. But it's cool with this. You know, despite everything we did last time, I presented a DNA test. She was not kind of in support of it. She said it's fake, it's fake. Yeah, no, we don't do. And we even went, even despite you provided the doctor and everything, despite your money, every money you even spent. Imagine, I had a call from the head teacher calling me that so a lady came, want to come and carry my son. For what? For what? And the principal of this school is there's nobody allowed except the native of the child, because we present ourselves physically. Nobody that can have access to any of his children, but nobody else. Thank God this school is so good and they know what they are doing. If not, this lady will have carried my son away. I'm not carrying him away. He's also my son. I'm sure he's also my son. Nobody tell you say no be your son. So what is he not saying now? I just came to see the boy. I just came to see. So they do things now. Yes, I don't tell you. I just guys, you remember this woman? I dey talk to you every day. Even yesterday, I called this woman yesterday. If I carried him in my womb for 9 months and I gave birth to him. For this. Arrest me for what? Let's go to court. I will arrest this woman. Let's go to court. You get lawyer. I will arrest her. That money you have, you will spend it. Okay. That money you have, you will spend it. Let's spend it. Let's spend it. Are you hearing me? Let's spend it. In fact, do your worst. You know what? She will sleep beside jail this night. Me. She will sleep in prison this night. I'm telling you. It's not the person you met before. Me sleep inside jail. You don't even know what you're talking about. You don't know what you're talking about. What, like, what? I came to see my son. No, I not to say yesterday. I not talk to you. I follow you talk yesterday now. I say calm down. Even this woman, they tell her say after the DNA, if you prove say na the guy, na this man son, we go find people come beg this man. Make you go dey see your pikin. Beg am for wetin now? My wife is even calling me. So you dey do things. Hello there, hello there. Can you imagine? I believe one of the teachers called you, right, to inform you of what is going on. Yes, I'm at the. See, in fact, I'm in the school right now. Do this thing. I don tire for talk to you tire now. I just wan see the boy now. Guys, I even put my own money for this DNA test o. They don collect the sample. We are waiting for the DNA test. I don't know why you're here. Yes, I'm only doing. I just came to see him. I talked to you yesterday now. I just came to see him. Even the teacher is here at the moment. Ah. I go follow you talk yesterday now. You have to calm down now. Why you dey do like this? I'm calm o. I'm calm. Yes, you go make I go comot my hand for this your case o. I dey calm. I go comot my hand for your case o. Make you no dey tell me say I no go fit see the pikin, abeg. My wife just called her. I believe they informed her too. She went to market. She went to do some shopping. That's why she's not here with me. They've informed her, and I wish she's here. She will have torn this lady into pieces. Because the way she was ranting over there, right at the moment, I told her she should calm down. I wanted the whole case. You no get shame. You know say people dey pass for here, you just dey behave like this. Shame for pikin wey I born. I no understand. Madam, I'm warning for the last time. Wait for the DNA to come out. It's my son. Simple as that. He's your son. Wait for. Do you have any proof yet? Do you need DNA to prove that I gave birth to him? No, everybody know say na you give birth. What are you saying? See, not just so you dey. Hey God, I don't think say calm down, calm down. Yesterday night I don call you. You go do the. I don call you yesterday. Presenter. Why you dey argue this thing? Today I no suppose for come work o. See. Yes na. I don come. Yes na, okay, where we dey go? See. I no even know why he call you. He no need to call you now. Why you no need to call me? Why you dey call collect him pikin for school? Shebi when I call, I no call you. I no wan disturb you now. This one. With what is happening, I go. Na why we dey here. I'm just looking at. I'm respecting you. If not, I will have deal with this woman. I for don beat, slap her before you come. Slap me. Because I can't. I don't joke with my son. Finish. Oga, no. Scatter am here. See. Una for sell for ground, sir, come. See, you be man now. You no go talk say go beat woman now. Calm down. See. Na me cannot touch am o. Na me cannot touch am. So calm down. I'm trying to just abide by that. Touch me. Na why we dey domestic violence. That's why I'm leaving now. Sister, go too far now. You wait for the result. You go too far. Please, I didn't call you in this matter. Please. You go wait for DNA. Simple as that. So I just came to see the boy. It's not as if I came to steal. No, if you want see the boy, just call me now. You don't involve me for this. No, the problem, this woman don't involve me for this case. Why you go call here and not call me? I don't. I for not advise you. I no wan disturb you now. You no make let this man stop making us your child o. I'm telling you, stop. I am now. We go go court if you do that one. No, look, Seta. You know, I'm even surprised at the moment. I'm even surprised. How did she even got to know this boy's school? Me sef I surprise o. I'm surprised. Even I follow this woman talk yesterday. Because I'm sure my wife did not even reveal the school to her. No. Or even me too. And I'm sure you I did my findings now. I did my findings. You did your findings. So that means you are betraying us, abi? Early in the morning when you are taking it to school, you are betraying us. Before I brought her to your place, I had to come and I had to ask people if people are still staying in that place now. You're a criminal house. You said you went to Ghana. I'm sure she's sure she was doing all those things there. Robbery for what? Is it hard to trace you? I'm sure you're. Don't worry, I will sue you. In fact, you head in jail. Me. Last last, na jail you put. We know I'm the mother to this boy. Which mother to this boy? It is you that you go and prove how you born the child. It's illegal. Proof. I don't understand. Please ask her. Let her, no, tell her to bring the proof. Your wife that delivered me now. Was she not the one that gave? Do you know my wife? I told you the last time we were there. My wife's name was on the list when the birth certificate, when it was delivered. The mother. Is it about birth certificate? Nobody even knows. That is wrong. She will even out of the picture. She might even be out of the picture. Nobody even knows you. See, see. And my wife's name. My fans, this one, I don't understand this woman. I go put my hand for him matter. I go comot my hand at all because I don't like this thing. I don't like what you dey do. You call me for here, but I don't like the way you dey behave. I don't even like. Take him as time. Why is he shouting at me? See, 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 see. Make I tell you something. If you not careful, you go lose this small boy. I'm telling you, you won't see him again forever. You calm down. I no just show you dey do things. I don't. Nobody no tell you say me. I call this woman, tell am say, see, after the day don come out, we go find, you go find your mom or anybody. We go for these people, we beg them. You start for make you see your child. My fans, this woman, I tell am say wait. We go call one of your family member. We go go for these people after the DNA. We go your house, beg them. Yes, now me dey talk to the man now. Presenter. In fact, I don't anybody talk to me now. I don't women because as I am now, I'm going crazy. I can do and undo. Now, see, if so that there's a law guiding against domestic violence, I'm repeating it again. And I've done something worse here. You can't. No, you can't. And I don't even like to sleep in the place at the moment. Because I pick up this boy, I can do anything, I can do and undo. And please, I'm trying to control myself. Like you said, Please warn this insolence of a human being. Tell her not to near my house again. Or around me, anybody, my wife, me, and my son. Tell her not to near us again. In fact, distance. She should distance herself from us. That my bulldog you saw that day, you know, it was in a cage. Now I'll start releasing it now. Me too, I'll start working with dog now. As when the dog bites this your lap, eh, reduce it for you, then you get sense. You get sense. Calm down. You, when you go knack her, why you no use condom? Bros, you are taking us back. Normal life. Why Come, come. Who be this one now? Who be this one now? Yeah, you say why you no use condom? Come, come. Which one be your own now? No, which one be your own now? I don hear the story. You no even. And that kind concern you. We go judge you. Such a happen now. You go call the pikin, call the pikin back. Carry the pikin for 9 months. Oga, go and rest. Go, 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 go sleep. Hello, hello. No, I dey come. No, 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 no. Everything don sort. Everything don sort now. Just calm. Everything don sort. I dey sort everything now. Everything don sort. Just calm down. I know say your blood dey hot. I know say your blood dey hot. Just calm down. Everything don sort now. I go. No worry, no worry. Everything goes. I go sort everything. No worry, no worry. No shake, no shake. Me, I just tire, my fans. Coming, don't worry. You are coming home now. You are coming home now. You are coming home now. Don't worry. You are coming home now. So you dey, I just wanted to see you. Na calculation. I just wanted to see you. You understand, eh? Not so. Na you guys go wait for result. Benjamin, what really happened? Just explain what happened. I came out from the school. As I was outside, the school bus wanted to pick me. So she now came and be dragging me, say she would let her take me and go and buy something, let her take me for shopping. Then I did not agree. Can you hear that? Why una dey do? Who permitted you to even talk to him in the first place? No, no, no. Who permitted you to even walk up to him, to even stand where he's standing? Do I need permission for my child? Your child who? Oga, stop all this thing. Don't call this one your child again, because the more you call him your child, the more I'm getting, in fact, I'm getting pissed off. Are you okay? Child. Na him train am, so na 50. Can you imagine? For here. You carry belle. And you want to even take him out for shopping. Who, can you imagine? Look at the time. Look at the time. This is almost to 6, to 6. And my son is here. Someone that's supposed to be at home since 2 p.m. And he's here till 6. 5:54. Yeah, because he called me. He called me around. And he has not eaten. And my son loves food very well. You know, good. Look at him. Look at how old he is. He loves food. Are you, Benjamin? Are you? Like, I don't even to ask you. You even held my son hostage. No, look at the time. Look at the time. This is almost to 6, to 6. And my son is here. Someone that's supposed to be at home since 2 p.m. And he's here till 6. 5:54. Yeah, because he called me. He called me around. And he has not eaten. And my son loves food very well. You know, good. Look at him. Look at how old he is. He loves food. Are you, Benjamin? Are you? Like, I don't even to ask you. You even held my son hostage. No, she held him hostage. I can't. No, I will sue this woman. She held him hostage. You want to kill son? I kidnap him. You want to kidnap son? He has not eaten since 2 p.m. Can you imagine? He's even crying that he's hungry. Don't worry. No, just clear your face. Just clear your face. Clear your face. Clear your face. Shouting over nothing. I didn't come to kidnap. You know what? I will sue you. Wait. You hear from my lawyer. See what I want to say. I'm not. I don't care about the DNA test any longer. Please, please, it's a lie, oh. No, it's you that brought fake DNA that you say is the father. Me brought fake DNA. You're the father. I want my son. But why can't you wait for the, okay? You call my fake DNA. That is why. Why can't you wait for the real DNA test? I just wanted to see him and carry him and go. Don't touch this boy again. I'm warning you. You hit me, oh. Order. Please respect yourself, oh. You hit me, oh. What's this? Order. Sef, calm down. No, na calm down. Don't even near him. In fact, you are still closer. You are still closer. You are still closer. These people matter. Me, I tell you na matter. This woman, why did this woman no dey listen now? No be me you go do the DNA test before yesterday. They no go take you sample. Wait, the sample. Make the DNA test come out now. Wetin dey worry you now? I dey put man for your case. So shall give me my son. They shall give my son. Take care of. Is this woman okay? You say something do the son, you can't dey drag am. No answer now. It's like, you know, she's on drug. She's on drug. It's like she's taking it. That's why you held my son hostage. You hold him hostage. Shebi you're the one. Is it not close? Why do you come to the school and tell the boy you will take it? No, you don't have that right now. Like, you called me to help you. Allow me anything I say do like that now. I've seen this brother. I'm a mother. Anybody I've seen their child, we want to see him again. I can't sleep for days now. I want to see him. I just wanted to use my eye to see him. Did I do bad? Please, why people just shouting at me, blaming me? It's not fair. You're a woman, put yourself in my shoe. I understand. I make every day I no dey call you. Talk true, I dey take my time. I no dey call you. I no dey talk to you. I say calm down. You have to calm down now. After the DNA test, you can talk something now. You know what? I've made a decision right now. I will change this boy's school since she already know this boy's school. No, you don't need to change this. No, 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 no. My son life is at stake. See. This one. His life is at stake at the moment. Child. Shey we like our own son? Go and sleep one side. I say don't call him your child again. He's my child. The more you call him your child, the more I will lose my anger and I will lose my cool on you. I will descend on you drastically. Calm down. I mean it. Calm down. Oga, you no Don't call this boy your son again. Calm down. You no fit touch this woman. Na why we dey here. Respect Papa, see, this Wait, all the thing you are doing is not It's not good now. It's not good now. Make dem settle things. See, if she takes a lawyer, you people will be liable what you are doing. That is one. That's what I'm saying. Then number two, this child is still underage. Yes. Forget about whether abroad or even in Nigeria here. You can film me. I'll talk to you from my own legal point of view. He's still underage. He should be in the custody of the mother. But if there's a problem Thank you, sir. concerning matrimony, maybe he and the father are separated. Fine. Then the custody will be determined by the court, not me. I cannot prosecute and same time judge. You don't understand what is going on here. Yeah. Wait, now listen. That's why I am Not about court. It's not about court anything. They say make dem go court. This is not the mother. Wait, the real mother is not available at the moment. I'm the real mother. What are you saying? That's what I'm saying. Listen. What is he saying? This is beyond your understanding, sir. Did you take care of him? Wait. No, just let this. Just leave her. No, I carried him in my womb for 9 months. What are you saying? Listen, listen. I have not arrogated any blame to anybody. What I'm saying, I say, even if it is abroad or in Nigeria, custody of the child, whether there's matrimony, matrimony is whether you are married legally. Or I've not even delved into the matter. No, we understand what you are saying, sir, but it's beyond. I have not said she or he, you. What I'm saying, I said the child is still underage. Yeah. For his age, as at this time, that's why I said she can record me. Take it to any lawyer, take it to any chamber. You understand this, sir? It is not good, him witnessing what is going on. I'm a parent too. It's not good. You are building a culture into him. What really happened is this. This boy was in school. Yes. Normally, their school dey close 2, 3. She come, she want to take the son to the, like, they lie say one can go shopping. So this man here now called us because we have been dealing with this case for a long time now. Okay. We come now, we see time 5:30. She say she must carry son go. She must carry the son go where? Pikin wey you no take care of. Na you dey pay him school fees. So? Wait. Wait. For 9 years, this woman is nowhere to be found. Wait, wait. You just came out of the blues. Start claiming what? Start claiming what is not. Me, I just start with this matter. Listen, listen. If I were you, you put the child here. The school has a duty. They called us. I know now. They called me to come. That's why I informed them of what is going on because we are on the case together. So I informed them. I let them be on the know that what is going on here. Yeah. As I was coming on the way, because I informed that somebody came from nowhere to want to come and pick my child. And the policy of this school is that nobody, aside from the guardians of the child, has access to take any son or bring any son here. And in fact, I owe them to high esteem. They are doing their work. If not, this woman would have just eloped my son. It's not possible. Just for no reason. That's not possible. It's not possible. You cannot elope. See, the guy, the young man now, he's still underage. You should not drag it. You are not getting what I'm saying. What I'm saying in essence, don't drag this young man. But she didn't follow the right, Fine. the due course. Fine. If you want her, wait, if you want her to follow due course, you must come before equity, must come with clean hands. That's what we are into. No, we are on that process at the moment. Yeah. But she's not, she's adamant. Listen, listen. She dey rush. She doesn't want to follow the due course. We went to do DNA test. She never even wait for result. You don come, you wan thief the pikin. Na so e dey do. See, wait. You sure say you know your hand no clear. The guardians. Wait, wait. Who does that? Wait, wait. No, who does that? Wait. I will see you, don't worry. No, next time, you see for life. Madam, see. I can assure you that. See where they form me. You go to court. Do you have any evidence to prove? Wait, no. You no get lawyer. You no get anything. You go win, you go carry go Kirikiri prison. Me, I just tire with this matter. I just tire with everything now. This matter no be the way wey na, is the way you handle it. You being a man now, you brought him to the school. Fine. Now the boy is outside now. What is the decision of the school? Is he on boarding or what? It's day. Day. They close. How come? Close 6. Eh? 6 to 6. Eh? Eh, how come? Okay, how come you met her here now? Hmm? They call, they sent for me. So when Son. It's not as if I'm taking him away. They cannot come and, they can come and see him, but I want to be with my son. Fine. It's been too long. If you want to be with your son, they are raising an allegation of 9 years now. What you need to do, Have you been able to prove to him? He knows I'm the biological mother. You are not getting what I'm saying. Have you been able to, not by word of mouth, that you are his mother? He knows. That's what I'm saying. He knows. And thank God now, the child knows you are the mother. The child, he keeps telling the child not to refer to me as the mother. The wife told the child that I'm not the mother, I'm not anything. The boy does not know me. That one is not an issue. Do you know? Do you hear what I'm saying? It's not an issue. The simple thing you should have done under the circumstances, liaise with him first. Even if he doesn't want to see you, it's a different case. You have this Ministry of Women and Poverty something in Alausa. Human rights, abi? No, not only human rights. You have Alausa, Ministry of Justice. You can put up a write-up. I think I will do that. Thank you. So instead of all going stress, they will call him. They will call you. Whether you have lawyer or not, some lawyers, some of these women can take it up pro bono for you. Okay, sir. You don't need to come outside here and doing all these things. It's not necessary. Okay, sir. They called us, that's why we are here. We are I'm not, I am, yes. Yeah, everything will be settled. But this woman, Sir, we appreciate your effort and everything you said. We appreciate it. No, everything will be handled in due course. Whatever you recall, you can take it to any chamber. See, if I go into the matter. Yes, now you need to know. So you go, yes, talk and tell what you do. This woman, tell what you do. So go, This man. This man, we don't know him anywhere. Oh. At the argument, he just come inside. You see, say no. Yes. This woman, what happened was that I and my wife were married for 9 good years. Over 9 good years, yeah. And we are looking for fruit of the womb. Something that happened along the line. She was once our neighbor in our estate then, in our compound. She was this kind of olosho, ashewo kind of going out for runs, coming back. So then I wasn't around. I was in Canada.